Croeso mawr i ie. Sut dyn ni'n mynd o gwrdd â rywun i hwco lan a gwybod bod y person arall eisiau hwco lan? Dwi wedi cael cwpl o crushes, actually, yeah. Ydw fi wedi. Fi wedi cael lot. Mae'r sioe yma am caniatâd, berthnasau iach a rhyw. Ti ddim angen o Leri. Mae'n edrych mewn i fel lygaid. Cael dy lygad, Leri! Ti'n meddwl dan nhw trwy'r amser, a mae'n teimlo'n really stupid, ond hefyd mae'n kind of nice. Tom yw e. Fi ddim yn teimlo fel hwnna yn y foment yma. Ti'n gallu gweld yn hawdd os ym rhywun yn gyfforddus. Pobl yn chantio, ewch lan star. Doedd rhi ddim eisiau cael rhyw. Consent i fi yn edrych fel parhau gael sgwrsiau, siarad. Mae Tom yn really hot. Wyt ti eisiau cael rhyw? Do you want to kiss me? Yeah. A na fe? A mae fe fel, ie. Ie.